Haia bobl, sut ydych chi iawn? Reit, da iawn, droi fyny eto am y sesiwn. Da ni wedi defnyddio clustog heddiw, dyna ydy'n offer ni. Reit, da ni'n mynd i ddechrau hefo plié. Felly plié ydy sgwot lle mae pengliniau chi eich trai chi'n pwyntio allan iawn. Reit, sgwydda no, neu sticio'r peno allan. Da ni'n codi a da ni'n rhwyfo fyny. Dwi'n eisiau chi'n mynd rhy uchel fel yma. Just tua'r un taldra a'ch ysgwydd chi iawn. Felly yn adlu mewn ar y ffordd lawr. Allan fel yna. Iawn, da ni'n gwneud 8 o reina. Barod, sgwydda nôl, 3, 2, 1. 1. 2. Da iawn. 3. 4. A 5. 6. Gwych. Chest yn uchel, please. Peidiwch o gollwch chest chi fewn yn cadwch yn uchel. Da iawn. Un olaf yma. Tynnu fyny. Gwych. Reit. Symudiad eitha syml fama, ond mae o'n rili gweithio lot o gyhyra. Just gwasgu a creu tensiwn dyn ni. Felly, da ni defnyddio gyhyra y chest, y sgwydda, y cefn, y stumog. Dewch chi dwylo fel yna, cledra y llaw yn llydan, gwasgu'r clustog, 1, 2, 3, a relaxio. Iawn, da ni'n gwneud 8 o reina. 3, 2, 1, 1. Da iawn. 2. 3. 4. Dyna ni, da iawn. 5. Gwasgu, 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 tensiwn. Da iawn. 6. 7. Stumog yn gweithio, coesau'n gweithio, popeth yn gweithio, popeth yn creu tensiwn, gwasgu, gwasgu, gwasgu. Briliant, da iawn. Reit ta, da ni'n mynd tu ôl y gadar rwan, iawn. Da ni'n mynd i rwyfo. Felly, da ni'n gweithio fama, canol cefn yn benna, iawn. Felly, dwi eisiau chi ddal y clustog, dim o'ch blaen chi, chydig bach i'r ochr, a da chi'n tynnu fyny, iawn. Dych chi dynnu'r penelyn, dipyn bach o gwmpas fel yna, dipyn bach yn grwn, iawn. Felly, wneud 8 bob ochr. 3, 2, 1, 1. Ac ymestyn lawr. 2. Be dwi ddim isio ydy hynna, dwi'n isio fo'n llydan, okay? 3. Lovely. A 4. 5. A 6. A 7. A dyna ni, dyna ni, gwych. Da ni'n mynd i gyfnewid y breichiau rwan. Barod, sticio pen ôl allan, bot o bon dyn, a tynnu fyny, a nôl i lawr. 2. A 3. 4. Ffocyswch ar ganol y cefn. 5. Dyna'r cyhyr dwi eisiau fod yn weithio bennaf. 6. 7. Gwasgu. Ag tynnu 8. Briliant. Reit ta. Hwn yn gyfleus ac allan o'r ffordd rwan. Dwi eisiau swings, reit? Felly, da chi'n cofio ni wneud deadlift o'r blaen? Cwpl wythnosau nôl, dwi'n meddwl. Reit, rwan, be dwi eisiau? Yr un siap fo'r corff, reit? Felly, dwi'n eisiau'r cefn fel yma. Sgwydda nôl, da ni fynd rhwng y coesau, a fyny, a lawr, a fyny. Felly, mae'r penol yn sticio allan fel yna, a da ni swingio fyny. A da ni'n dod nôl lawr, okay? Y gamp ydy bod yna swing neis, bod yna leaf neis, a bod y cefn yn fflat. Dyna beth sy'n bwysig. Da ni'n gwneud 8. Barod, 3, 2, 1, a 1. A 2. Da ni'n cadw'r chest yn uchel. 3. 4. Pen ôl allan a snap i fewn. 5. 6. 7. Ac un ola, fyny. Briliant. Lot o hwyl, tydi? Reit, wela i chi wythnos nesau, ia? Da iawn. Tara.